a kuamah khempeuh zong a dam ding le a cidam ding, a lungtai ding, a nuamsa ding, a maitai, a lungtai ding a kuamah khempeuh zong hong lamen ing cih tua a masa pen a kiphawksak nuam hang ei. A tu kal sung deihtaka ka nuih nai kei, a nuih nai lo kha khawng hi om a leh nuih hun khat bawl leuleu phot dih ni uh ai. I vekpi in a nui, zum nuih lo ding maw, nui khia lialia phot dih ni. Na nui ve uh a, hong en mawk lo dih e maw. Tua pen cidam nai ve. Tua pen Pasian in a nui, na nui khia buabua dih. Pasian in a maitai dih a na lungdam tawntung un hong cih pen tua ding ai mem ne. Hih i nui ziahziah ding hi. I nuih, mete Pasian tungah i lungdam cianga Satan pen i kiangah hong neh thei lo hi ci maw, kai ve maw. Tua hi in a, i puampuam a, i hehheh a, i gumgum cianga bel Satan in hong neh hithit in a, na lungkim lohna teng bang hiam sut in, na hehsuahna bang hiam, na dam lohna teng pulak in hong cici dih e maw Satan in a. Na dam lohna gen o. Na kisap teng, na lungkhamna, na neih lohna, na zawnna, na ngauhna teng, na gen theihna teng gen o hong cici dih in tua hong pulaklaksak dih e. Ahi hanga i hihna bangbang tawh Topa mai-ah lungdam taka i nuih cianga pen bel tua Satan in zong hong neh ngam lo e maw. Eite kiang hong neh ngam lo hi in a. Tua cianga Sia Kam Hau cih dana hih i maivun pen puampuam lengah keu tektek ci e maw. Amah sazang tampi tak a kigawm hi in a, i nuih cianga i mai exercise hi in a, i mai mahmah zong cidamna pen i mel zong hoihsak hi ci maw. Kai cia nuinui dih e. Tua dih in a, a nuinui zo dih in a Topan mimal kim thupha hong pia hen o. Meikat khawng, bang khawng sum tampi pia lei kul lo in a, nuinui peuh lengah meikat sanga hoih zaw dih lai maw, numeite bang. Tua hi maw, kai cia nuinui dih. I pasalte in hai hong sak le zong phamawh lo ei, nuinui le. Heh sanga, hanan sanga, mete. I hanan sang, i punpun sang hoih zaw e maw tua. Zang nop zaw ci mai ni, i hanan i punpun sang tua pen hoih zaw hi, ahih manin a. Tu zingsang nuihna a kitaih khot hi ni ei. Tua kigen nuam a ngei leh, la khat hong sa photphot dit ni ngei leh. Na setting bawl kha lawm. Music ka lut tuak hi, a gin dan man hi. Okay. Nang kong nai mu zong na, ka mit hong honsak aw. Tung man bang ka nunna, belsek siampa khut sung, a bek pin kong ap hi. Ka siangtho nisim hong khel aw, na deih bangbangin hong zang hi. To Jesu lim le mel ka sutzawk semna, nisim in hong ma Na aw kikha kei lo. Lungdam e le. Tua i lasak om mah ban mate. Nisim i nuntakna Jesu Pasian i sut theih nangin ah Topa Jesu in ah kei ma nung nong zui uh leh kei i sep theih sangin ah na lianpi zaw na sem thei ding a ci om mah ban Jesu i sut theih nangin ah tua Kha Siangtho makaihna sungah i nuntakna kibual a mate Kha Siangtho i ki-uksakna kah le nisim a Jesu tawh kisun semsem ding, Jesu lim le mel sun tektek ding, Khristian i hihna mite in hong mu tektek ding mate. Tua ahih manin ah tuni-in ah Kha Siangtho mah sim in ah mate ei ci le sa i deihna, ei hoihsakna mate, ei leitung mite i aih le bel a man ta ia mate, thuman thutak ai ve maw, leitung mite i kingakna i mawh a le i mawhna thaman zong thuak ding ai phial zong mate thuman ahi hang a Pasian Kha Siangtho i hong hilh thu ai a le bel taman ta ia mate Lai Siangtho dan a Lai Siangtho thu tawh nungta ding ci mate. Topa Jesu in bang ci, na pang langkhat hong kibet le a langkhat na doi in, tua pen taman ta ia Lai Siangtho banga nuntakna ai ve. Ai a leitung pilna tawh hi leh na pang langkhat hong kibet le nang ama a a langkhat na bet kik ding thu hi ta ai ve maw. Nang bang dia kei mawh lopi a, kei mi ken nang bangmah hong cih lopi a, nang bang dia ka pang hong beng ci a i thuk phei kik dih ta ai ve mate. Leitung pilna tawh thukhenna, leitung mite i thuman thutak i cih pen ai hang a Pasian i thuman thutak i cih pen na pang langkhat hong kibet a le a langkhat na dawh in, na dawh beh in, na puantung silh hong kilaksak a le a sungsilh zong na pia in, leitung a tawh kidumlet mate Pasian a pen. Tua mah ban tua banga Pasian i thuman thutak a cih taman ta ia tawh i nuntak theih nadingin a mate tua Kha Siangtho i ompihna, Kha Siangtho i ukna nuai-ah i kalsuanna kah le tua Pasian i deihna banga nuntak theihna mate Pasian tawh kinai a, Pasian Topa Jesu mahmah in ah a galte ahi singlamteh tungah mawh lopi mah a mawh hi, that un, that un ci a a awngte mate singlamteh puasak a teipi tawh dawt a cilphi a ahihte tungah Pasian Topa Jesu in thu ngetsak in ah hihte a mawhna bangin ah na thuk kik in ci het lo ai ve maw. Bangmah ahi lam uh thei lo ahih manin ah Pa aw, amaute i mawhna na maisak in ci zaw sak mate. Tua pen Lai Siangtho i hong hilh taman ta ia mate Kha Siangtho i hong hilh a thuman thutak hi. Tua ahih mah bangin ah tua tawh i nuntak theih nadingin ah tua Kha Siangtho Jesu i sut theih nadingin ah Kha Siangtho mah tawh kalsuan a mate Kha Siangtho mah tawh i nuntak ding cih tua thumapi ci ni in ah i lasakna tawh kizui a mate. Mihingte in bel leitungah bel i pilna khawng sang tektek leitungah mate mi i hih tektek cianga pen bel thuman thutak leitung i mitmuhna leitung i pilna tawh a tua dan ai le tua ci ding hi, tua dan ai le tua ci ding hi cih ei mihingte i ngaihsutna le leitung pilna khuak hi in ah ai hang a Pasian a pen leitung in khuak in a bat zawh lo a cih tua hi lian ai ve mate. Mihingte lam pana piang thei dinga i up zawh lo a piangsak, mihingte lam pana a hi thei nawn lo. Abraham le Sarah kum 90 kum 100 bang pata mihingte i siavuante i pilna le mihingte i pilna ah ta nei thei ding zong hi nawn lo. Nau neih theih nading mate cidamna nau bu a kipan bangmah a senpi om nawn lo. Sarah i tungah ahi hang a Pasian a pen leitung pilna tawh hi lo in ah leitungte i thuman thutak a cih tawh hi lo in ah amah i taman ta ia tawh ai cianga leitung in ah hi thei kente a cih nate tungah Pasian i hih Pasian a pen mate leitung mi khuakte i bat zawh loh siavuante in dam zo lo ding a cihte Pasian in damsak mate. Mite in a maisak zawh loh mawhnate Pasian in maisak hi maw kai ve maw. Tua ahih manin ah tuni in ah i kigeh a dena i la a om mah bang a tua mah bangin ah tua Jesu mah bangin ah ei tungah hong mawhte Topa Jesu mah bangin note tungah hong mawhte note mawhna hong kimaisak theih nading note tungah hong mawhte na maisak un a cih mah banga Leitung cih le sa tawh ahi lo, mate Pasian kiang pana hong pai Kha Siangtho i maisakna, mawh maisaknate a kipan Kha Siangtho i hong piak itnate, Kha Siangtho i hong piak khat le khat mate khat tungah itna i cihte, khat le khat tungah mawh maisakna i cihte, mite tawh kizopzia, u le nau tawh kizopzia i cihte khempeuh tua Kha Siangtho tawh i nuntakna ka le leitung mite i ngaihsut bang hi lo dia, leitung mite i thukhensat bang hong hi lo dia. Mite sangin ah itna nei zo zaw a, mite sangin ah mawh kimaisak zo zaw a, mite sangin ah mate a kha zia zaw, a kha pai zaw ngiat ding ah, tuni in ah tua Kha Siangtho mah tawh kalsuan a i nuntak ding cih tua a masa pen ah thu ma pia ci ni, i lasak tawh kizui in ah tua hong pulak hi ning ei. Hun bel hong sau ken ci. A yang kiging kei leng peuh khat vei peuh sau thei hi na. A yang tuni bel hong sau gawp ken te ci maw, tua hong pulak nuam masa ing ei. Ka Lai Siangtho sawk maw, tu kum a ding a, kum thak a ka Lai Siangtho sawk tua mun hong sim ning in ah. Kumpite nihna a lian 17 a neu 39. Hi bel ZIV maw, ZIV pan hong sim ning in ah, no tawi tawh zong a kibang kei kha tam maw. Topa note Pasian bia un, na galte khempeuh panun hong hukhia ding pa amah ahi hi. Tua lo, a version dang pan hong sim leng bel hong kibang pha kei in ah. Ahi hangin Topa na Pasian uh, ahi hangin Topa na Pasian uh na kihtak ding uh hi. Tua ciangin amah in na galte khempeuh uh khut panin note hong honkhia ding hi. Hih tengah na kihtak ding uh ahi hi cin. Amah ZIV a bel bia un, mate na biak ding uh hi cin ah. Tu kum a ding ah Pasian i hong piak Lai Siangtho kammal hi in ah. Pasian pen i biak ding lah hi, i kihtak ding lah hi mate. Dena i genna mah banga ngeina cih ciang bek hi lo na mate, Pasian pen Pasian leitung vantung na khempeuh a uk, huih lak hi ta leh, leihawm na khempeuh, leitung mun khempeuh le leitung pua na khempeuhte tungah ukna a neih a piangsak i Pasian ahihna mate. Tuni in ah a thak a phawk a, amah pen i biak taktak ding, i kihtak taktak ding cih maw, tuni in ah a thak in ah kiphawksak nuam hi hang. A beisa mate USA a thupiang meikang vai zong i theih tek mah om mah banga mate. Lawmte hau thei lo ta. Leitung a kitangsap nei nawn lo. Pasian nangawn bem a na koih ta mate, kihta nawn lo. Pasian lau nawn lo uh. Pasian bia bek tham lo a Pasian nangawn na langpan ta uh em mate. Pasian hang hi, hih ciang ka tun theihna uh Pasian hang hi a ci khat zong om lo. Pasian pen, Pasian in bem ngah velval mate. Pasian pen Lai Siangtho sung a cih mah banga hong itna, hong hehpihna a kicing ahih mah banga amah a sam mite a dawn mah banga amah a langpan mite zong dawng, a dawng Pasian hi mawk ai ve maw. Pasian i langpan le zong Pasian in eite pen hong dawng tektek a mate. Pasian i it a, i sap a, i deih le zong Pasian pen eite kiangah hong pai tektek hi ci maw. Eite kitangsapna hong pia tektek Pasian hi ci. Tua thupiangte tawh zong kithei ai ve maw. Kawl nidang a, Kawl a ka om lai, unaute kiangah ka om lai a, kua hi mawk ding hiam ah, gimlote khat hi ngel va, nupi khat in hong gen geh. A khuapite khat un ah Pasian to ci e. Pasian to in ah, tualpi ah kilai ni ei, zing ciang ci. Na om takpi ah na ngap leh hong pai, tualpi ah kilai ding ci in ah. Zing ciang nai tua za tualpi ah kilai ding ci in ah. A tua hun ma a tuapa zong pai dan hi tua kai ve. A tua teng pan tuapa bangmah hi lo a, tua tengah a sih dan zong gen kei va, gong gawp in ah, a ci khong mual gawp in ah si ci e maw tua ni mah. cih dan in ah Pasian pen om takpi ahihna maw, Pasian pen a dik a man a nungta Pasian ahih takpi na mate tuni in ah a thak in ah i phawk thak ding zong tuni in ah a thak in ah kiphawksak nuam hi a. Khat veivei ciang nuntakna keimah, kei tuni bel keimah mah zong a kihanthawn hong hi pah ning in ah, en Pasian pen Pasian cih ciang a kithei lel in ah, ama i thupitna le ama i sepna, ama i vangliatna, eite hong kem Pasian ahihna, a nungta takpi ahihna, a lauhuai le mate a kihtak huai zong ahihna, mate amah pen kihtak ding le zahtak ding, it ding le ngaih ding ahihna khempeuh i siate in ah, Pasian i hihna khawng ahi zongin ah Bible study ah hong gengente pen a mawkna hi lo e maw. Tuate khempeuh i theih ciang a Pasian i biak dan pen hong kilamdang to tektek ding e maw. En bel Pasian hi ei ci a Pasian a koih ziau in ah, i kikhop ciang kikhawm in ah, ei le ei nangawn a kikhem hi ve maw. I lungsim takpi zong om khol lo in ah, Pasian kibia la kisau, tua tawh hun man. Tuni biakpiak hun sua kua tengin thu gen, bang teng kigen, bang teng kisa, bang teng thu ngen nei a mong cici hong kidong le zong i gen kik ding om mel lo ve maw. A hun zang nangawn khat veivei i mang. Huai pak a le hun zang i cih huaihuai un om e maw. Tuni no pawl a huai a hun zang. Huai pak ma le hun zang i cih huaihuai. A gen cih thadah mele a hun zang nangawn i phawk khak lo hun om e maw. Ahi zongin ah tu kum in ah keima i nuntakna ngiat ah mate Pasian i hong hopihna, Pasian pen i biak taktak ding. Mate, Topa note Pasian bia un, a bia mawkmawk hi lo a, mate, a bia taktak. I Topa, i Honpa, i Gumpa le leitungah i nuntak sung tawntungah ama tungah i nuntakna kinga hi a, tua le a tawntunga dinga zong mate i nuntakna a kinga ahih lam mate. Topa Jesu in ah vantungah a kahtoh ding ciangin ah, kei note a dingin ah omna kong bawlsak ding hi. A bawlkholhin ka va pai ding hi a cih mah banga, a tawntunga i om nadingah omna hong bawlkholhsak a, a pai pa ahihna mate. Tuni in ah ama i hihna tel ngiat a, ama tungah Kawlte pau le mikhua mate kinga ngiat a, i cidamna ahi zong, i nopsakna, i nopsak lohna ahi zong, i natna, i satna, i damnate khempeuh Topa tungah a kinga ngiat ahi ding maw. Tuni in ah a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Mihingten pen i neihna, i neih lohna, mate, i lungkhamna, i nopna, i dahna, i kahna, i cidamna, i natna, i satnate en i puak ei tungah i kingak cianga pen bel kilel e mate. Kipua zo lo. Tua ahih manin Pasian a bia, Pasian a um, Pasian a aku, Pasian a muang ngiat, Pasian a bia ngiat ten pen i hihna khempeuh, i nopsakna ahih leh zong Pasian tawh nuam a sa. Mate, i natna ahih leh zong Pasian tawh a na. I damna ahih leh zong Pasian tawh a dam mate. Tua Pasian a bia ngiat i hihna khempeuh ah Pasian, Pasian, Pasian ahi ngiat ding a mate tuni in ah, a thakin ah, tu kum a ding ah ka Lai Siangtho ngah ahihna tawh kizui in ah maw, a dang tampi zong gen beh thei kei ding in ah, ka thangahna le kei i thathak ka lakna tua a kihawm sawn nuam hi hang. Na khat peuhpeuh kei zong hong kigen teh leng. Ei, mi a bangmah dana a sipuai ahi viavua ahi lo hanga, kei le kei a nasem mi pong kai ve maw. Hi in ah, ni khat kuan in ah khat veivei pen ka saisap teng khawng tawh kici in ah, ka yin ding khawng zing ciangah ka ban lei tom ding khawng zong om mel lo cih dan khawng. Tua ciangah kha khawng hong bei in ah, a sum lak kikhol mel lo in sap ding cih dan khawng khat veivei. Nasep ka ciah khawng cia, kei le kei, kei tung lian ah ka kingak ciangah khat veivei ka lungkham mahmah hun khawng om thei e. Bang cih ding cih dan khawng ka ngaihsut hun om e. Ahi hangah kei le kei tha kipia in ah lampi ah ka pai kawm a, na khempeuh pen Pasian khut sunga om hi lo maw, mate Pasian i ap kei, i hihna khempeuh, i damlohna khempeuh zong Pasian ap, Pasian i puak hi lo maw hi mate. Pasian khe phungah na khempeuh, i hihna khempeuh ap in ah, i heh laitak, i lungkham laitak khawng nui suk lele. Deihtak a nui in ah, le a lehlam a Pasian, i haksatna khawng, i lungkhamna khawng pen Pasian lam a lehlak in ah, nui suk in ah, lungdam khawng ko in ah, nui baba lele ei kia khawng. Tua in pen i van teng pen hong zangsak e maw. Tua bek tham lo, i van zang bek tham lo, a kitangsamte a hun zui a Pasian in ah hong geltohsak e, a lamdan zia mate. Tua hi in ah, tua hi ciangah i hihna khempeuh pen Pasian tungah ap thei peuh leng, i natna, i satnate ahi zong na mate, i cidam le zong Pasian tawh a dam hi in ah, i hihna khempeuh Pasian tawh a hihna ka le pen bel leitungah i nuntakna zong man nei a, zong i lung zong dam a, mate, nuntak zong, i nuntakna zong khiatna nei tawh, khiatna nei zaw deuh le kilawm hi cih khat maw. Tuni in ah khat veivei a nungta veve, ka nuntakna bang hiam ci a, ei le ei hawm i kisak hun om e maw. Ka nuntakna in bang nei hiam, bang phattuamna om kei ta kei, leitungah kei ka nuntakna khiatna om kei ta kei, ei le ei i kingaihsut hun om e maw. Pasian tawh, Pasian tawh i hih loh ciang mate, Pasian tawh i kigamlat hun ciang, ahi hanga i nuntakna tua Pasian mah tawh nungta in i hihna, i nuntakna, i damna, i nopsakna, i natna, i satna khempeuh ah Pasian i ap a, Pasian tawh i kalsuanna ka le i nuntakna man a neih lam, i hihna khempeuh Pasian in hong uk ahih lam tel peuh leng i nuntak pen nuam e. Khamuanna zong kinei e, mate, confidence zong kinei, ka nuntakna in man nei mah ei cih lam mate. Ei le ei Pasian thu um taktak i hihna ka le ei le ei kithat cih bang, kisihbawl, kigui-awk cih bang a om ngei lo ding ahihna mate. Tuni in ah a thak in ah i hihna khempeuh Pasian tawh, Pasian tawh ahih ding cih tuni in ah kei i thangahna maw, kei le kei nangawn zong khat veivei man nei ka kisak loh hun zong tampi tak om. U le nau a ding, ka innkuan a ding, pi le pu le nau a ding, ka sanggamte a ding zong bangmah hi kei ta keng ei ka kici hun zong tampi tak om e maw. Ahi hanga Pasian ka up ka muan cianga mate tua in ah tha hong guan in ah kei i nuntakna mahmah zong mate bangmah ka hi kei zong na mate Pasian in ah hong tonpih peuh le mate kei hun ah ahi kei zong ah ka hihna khempeuh Pasian hong ciapteh toto sak ding a, ka sanggam ka u ka nau a ding, ka pi ka pu a ding, ka khuapih ka tuipih, ka kim ka pamte a ding in ah mate mi manpha khat hi teitei ding hi cih khat khamuanna khat Pasian hong pia hi mate. Tua khamuanna le lungnopna khat le ei le ei man nei i hih lam khat Pasian in ah lungmuanna le lametna khat hong pia gige den ahih lam mate. Tua hi kei le Pasian tawh om lo hi leng bel ei le ei nangawn i sih le zong phamawh kei i cih hun tampi tak mihing i hihna tawh kizui a, haksatna i thuak le lungkhamna i thuak hun ciang ei le ei man nei i kisak loh hun nak tampi tak om e mate. Ahi hangin ah Pasian tawh i hihna ka, Pasian tawh a kalsuan, Pasian a bia taktak, Pasian a um taktak mite i hihna ka le cikmah hun in ah i lungkia mah ta le Topan hong phong kik teitei a, Topa sungah lametna thak Topan hong guan den ahih lam maw tuni in ah a thak in ah kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian hihna thei a, Pasian kihta a, zahtak a, Pasian a bia taktak a tanote i hih ding maw tuni in ah a thak in ah kihanthawn nuam hi hang. Pasian i biak ciangin ah i lungsim takpi tawh amah bia in ah mate, amah itna takpi le amah zahtakna takpi tawh amah a bia a mate, Pasian den a i cih mah bang Kha Siangtho mah, Kha Siangtho i lamlahna mah ultungsak a, ei leitung ci le sa i deihna le pilna le siamnate hi masa zaw lo a mate, Pasian Kha Siangtho in bang deih hiam, Pasian Kha Siangtho in bang hong lamlak hiam? Ka thangah mahmah bilbel khat a Sia Mung Tawng i a cih pen a pawlpi sungah a kingai ci, nupa ci, a lem het lo khat om in ah, amau i a thu tawh a upate a pawlpi bylaw tawh hi le pen a pawlpi sungah zong omsak nawn loh ding, zong letthat loh ding, a kiten ma khawng uh a bang ci dan a, a gen khat na ngai kik le cin ka zak khat om in. A iang Sia Mung Tawng in pen maisak in a, a lawmten no pawlpi ah bylaw nei lo nei uam ci in a Sia Mung Tawng in a, ko pawlpi ah bylaw om lo in bailap om ci a maw. Tua mah bang Topa Jesu in a, ama kiangah numei le pasal a mawh khat ama kiangah kipuak in a suang tawh denlup lian dia Topa Jesu in bangci thu a khen tam ci in a, siampite zong mate Pharisee ten Topa Jesu mai a va tun ahi ve. A iang Topa Jesu in a thu khen het lo ahi ve maw. Maisak in a nidang ciang hih bang gamta nawn ken cin maisak ahi maw. Tua mah bang Topa Jesu a pen ei Pasian a pen kilemna hong pia ding, maisakna hong pia ding a leitungah hong pai mate. I mawhnate hong maisak ding, hong suaktasak ding, itna khahkhia dingah hong pai mate. Tua dingah hong pai hi in a, tua mah bangah Topa Jesu lim le mel i sut theih nadingah, Topa Jesu zia i theih nadingah eite mimal nuntakna ah zong maisakna bangzah ciang nei a mate, itna bangzah ciang khah a mate. Pasian zia hi maw, kai ve maw tua pen. Mite in mawh hi, khial hi, suang tawh denlup ding hi a cih nangawn pen Topa Jesu in maisak hi. Tua mah banga tuni in a Topa Jesu sungah upna, itna, biakna ah Topa Jesu sungah a kibual, amah a um takpite tungah i gah pen maisak zawhna, itna, khahkhiatna mate. Tuate tungah i gah hong kilang to ding hi cih maw. Tua zong ka thangahna ahih manin a hong zau gen to gawp hi ning in a. Bang hanga tua hong gen dih zen ka hiam cih leh, pawlkhat ten a, pawlpi sung khawng a zong mate. Kei zong kum tampi ci mai ci sen in no, i pite pute tawh tua nan bel bangmah hi het ken ci in a, i Malaysia gam sung teng nangawn zong makai upa khawngah bylaw, bylaw mate. I tua dan hi lo hiam, tua dan hi lo hiam ci a, a bylaw, a bang a cih khawng tawh mate. A kikalsuan, a thukhun zui lo hi bang hi cih khawng ai phial zong mate, tua dan tawh tampi tak ka muhna, ka leitung thukhun tawh kituak lo hi, bang tawh kituak lo hi cih khawng ai zong mate, ka muhna tampi tak om. Ahi hanga Jesu a aih leh, Jesu kiang pana hong pai ahi a leh kituak lo mah ni e maw. Ei zong tua Pasian a tawh a kituak lo limlim a sihna hell lam a zuan ding hi ta. Bylaw tawh a kituak lo limlim ahi maw. Pasian in hong hehpih pongmawk in a, a tapa khat neihsun hong pia, kisai lo taka mate, hong pia in a, hong it in a leitungah, Pasian tapa takpi mawh nei banga leitungah hong kibawlsuk tawm in a, kuama i sawl zong hi lo, amah le amah hong kipumpiak tawm. Tua pen thukham tawh kisai peuhmah lo itna tawh mate, amah le amah hong kipia tawm a, hong pai ahihna tawh kizui mah banga, i nuntakna mate Pasian itna mah bulphuh a, itna khahkhia zo a mate, ei tungah hong mawh zong om kha mah inteh, ei tungah khialhna hong bawl kha zong om mah inteh, a kilawm lo, a kituak lo pi a mate, hong kampau kha zong om inteh. Ahi hangin a, tua kum thak sungah mawhna maisak ngiat ding hi hang cih mate. Jesu i sutna in a, Jesu i biakna in a, Jesu nungzui i hihna tawh kizui in a, mite mawhna maisak ngiat ding hanga, mite tungah itna a khahkhia zo ngiat ding mate. I lungsim sungah i ciapteh khak zong om thei kha mah inteh. Mate, i veng i naseppihte zong, i unau, i veng i pam khatpeuh in a hong tua cih ciah i mangngilh theih loh khak zong om kha ding e maw. Ahi zongin a tuni a kipan in a, tu kum sungin a mate, i u i nau i sanggam ahi zongin a, a diakdiak a i ding a i sanggamte khong pen a mawhna kimaisak zo lo phadeuh lai ve maw. Bang hang hiam cih leh, it phadeuh i cianga i sanggam lawmlawm, i u i nau lawmlawm in tua hong cih kicici thei e maw. Ai phial zongin a tuni in a Jesu i biak Pasian ahihna tawh kizui in a, amah i sutna, ama lim le mel i sutna in a, tuni in a mate mawhna maisak ngiat ding hanga, Pasian pen i lungsim takpi tawh bia a, ama sungah i vai khempeuh, i hihna khempeuh, i nuntakna khempeuh, i nopsakna, i dahna, i kahna, i natna, i satna, i damna, i lungkhamna, i lungnopna khempeuh Jesu tawh tona mate ama sungah a ngak thei kimciat dingin a Topa in a mimal kim a thakin thupha hong pia hen o cih tua hong pulak nuam ing ei. Tua le la khat hong sa lai dih ning ei uai. Tua ka la pen maw, i la ci ni, tua YouTube a i khah pen hong sa kik dih ning ei. I haksatna, i lungkhamna khempeuh mene, Jesu in hong it lo hiam, Jesu in hong ompih lo hiam kici kha thei mede. A yang Jesu in hong ompih lam tun teltang e. Jesu hong itna mede, lungkham haksatna ahi zong na nasatna ka thuak hang aman hong puakpih. Tua ahih manin ah tun lungkim ta ning mede, Jesu tawh ka hihna khempeuh lungkim ta ning ei ci mede. Topa thupha tawh, pi le pu le nau kuamah khempeuh in ah sum le pai mah tawh hong panpia mede. Tua la khat, la dawng sawm le dawng nih pan dawng khat a thuat, hong thuat khia limlim ta hi na, la zong Topa thupha tawh hong kideihsak ei. I thungetnate mi tampi tak bangin ah hong ngen kei in ah a karaoke hong khak in ah, hong khak in, group song in ka sa nuam uh a ci mah bangmah, band tawh sa nuam ung cih dan khawng hong kingen lanlan e maw. Tun Topa thupha tawh tua in ah i vekpi a i thungetna le i piakkhiatna ahih manin maw tua. Ya, keyboard tawh hong sa ziau ning ei. Ka phone zang kai teh. Tun teltang e, Jesu hong itna, lungkham haksatna ka tuak ciang aman hong thuakpih. Tun lungkim ta ning ei, bangbang ka tuak zong kei hong nusia ngei lo Jesu ka telsa. Nusia kei ngei, khualzinna tuang lam tung ah hong khang na le, dana nong tuam ciang, Jesu hong it lo hiam ci, hong ko ni, tun teltang e, Jesu hong itna, lungkham haksatna ka tuak ciang aman hong thuakpih. Tun lungkim ta ning ei, bangbang ka tuak zong kei hong nusia ngei lo Jesu ka telsa. Nusia kei ngei, simmawh bawlsiatna ka tuak ciang, dam het thei in, ci nang thei lo in, Jesu hong it lo hiam ci, hong ko ni, tun teltang e, Jesu hong itna, lungkham haksatna ka tuak ciang aman hong thuakpih. Tun lungkim ta ning ei, bangbang ka tuak zong kei hong nusia ngei lo Jesu ka telsa. Kei hong nusia ngei lo Jesu ka telsa. Ci ni le, lungdam ei, Topa'n malkim tan din thupha hong hisak.